Бенде бенд кюнте, телехали хачнер и фирте танчин дыр нередлита программ стоит только джаханяджин Светлана Эндермана гарцте. Танчин сургулин заведенсин общежить мудун капитальный ясвыр региона правительствен болн эрдым сургулин министерственна онцы уник тебена орнуткин президентын дал гвар кютеджи Единая Россия партин ол назура джиргальде тохрульджанавидн. Уютнерин кютсиле халимгин болн эресен кадров болгымчты батлджи сен эрдымчнер болхы гисына толрар Халимгин толхачы бату хайскав хувалцев. Батлыкцын йосар жил болган энкеректе шаңгы гурвын джуварсынг мюнгы елгіне. Энжеле капитальный ясыврин зурады хуэр зона бәрінта Гардевиковин нерте халимыки кысырғулы негдікче тойкта апшижет оров така сэрінек шынлы айкэлсін көтлмыш энжелен чиркче күртілі төксхмін. Энді бәсін уютнерегі сырғулын кемді цак зуры икі сырғулын талдан апшижет мутты орлықмін. Джирдікче джелмюты тосықсын гері ясывыр кесік цактан күләджесімін. Юстин районды малы халзу өвчер гемынсын учырар карантин тәвегдев, имыши дворты халмык танчин толғачы ғары тәвбі. Зерлі хурлсына мис халзу өвчер гемыны вгеджей батлықсын хөйіне карантин экілісімін. Берген селяны өрір мотоциклар йовджи йосын күн талы зерлі хулсына мис дәверсімін. Дәверсін мисігі ен күн альджи болып хулсына зерлік мис, дәверсін йовдыл аңғы гемтәгі медулі. Танчин ветеринарин лаборатуры шинжертін төлі Авджи Йолсын материал Мис Галзуев чте бесігі батлыв. Мис дәверсін күн емчин учрезенеры дөңгі ауқары иры. Юстин ветеринарин станцын күлячнер ен ғазірегі еліғыджи цукеркта керек үлдірмут мис күнір дәверсін орымды күсәжіне. Гарсан Сарадинда Вульджанавидн Танкчин Захсна отрасли мана региона Уэдан Чинирте отрасли Негин Больджана. Мана региона Захсы Бердик Эды Бодыкедик Ассоциация Джилин Рекстем Тейгі Кыдмышар Теткіне. Цюкін Джилі Хоран Эн Ассоциатур Эдрахна Обласи Нарглачи Анна Селезнева Орсман. Яхджи Кыдмыш Давджахинны Болн Заводты Захснасы Ямаран Эдл Уши Кегдин Тускар Мана Даране Зянгесы Меджи Больджана. Энді он зүсін әділ ұшы үзджі болғымын. Зақсынды дұртта ұлы скейтүлсін, мүслетсін, хақсасын, стейк болынан чыгын олын кевері білтсін зақсы үзджі чаджана. Кесік жілмүдінеріксті зақсы әді боды кедік завод зақсы бәрдік, хулдық халқар әресі әді болына нарты ділкен талдан орын ұтгудары нүрлікчі орым әзілджі йовна. Ямаран чыгын эді таврегі хулджи авықты күтсіф олтықты гисынны толвыр манацақты хучырыл. Хулды кеджақы әмтін олыны эдін дунды бәйіқы дөрілден амыр беші, тейгет әнцага хулды гүліғына әві арғыз олзылжы хулдан иктүліғы арғы хайқы керікті болжына. Энуна төлі күскіндір жіл хорын әвірі керіктен шын арғы олзылдық болыл. Эдін дунды олзысын зақсына снексы кедек болыцқавы. Энуігі зақсынды дұрта олыс икерта асыны кеджі арғылачы Анна Селезнева келіне. Еврек керген делгөліқінді 2 дөңгі федеральны зураз болыны цук орын ұткар секакцин мини бизнес тұтлынгот көргіне. Анна Селезнева мана региона зақсы бәрдік болын әді боды кедік предприятимудын ассоциацисты тауын желе көкі тенгісті болын ижіл көкі тенгістен ұсына ағуды ғолын зақсы бәрхі квотын зөвті болсын дейрен алыван саглан өгдік арғылайжы кеже региона мини бизнес тұтлын келев. Региона цутлынгла хамцу кедлымыш күтсәджі ивре бизнес делгүрхі медрил авбув гиджі арғылачы темдгіліне. Эдіна селеві гигі болны финансин дөңгі мини керікті 2 нелчі болна гиджі келіне. Зақсы эді боды кедік завод джелин рексті көділіне. Хаврар бол намырын цагла икер бәрджі асын зақсыйгі күйітіліне. Технологиян гардвартык зақсын хадғылығына хүйін енуге еді боды кені. Шыны энцага абарудың кеджақы әділ ұшыға иктулықты басы нөкіт болна. Предприятті тәвін шаху күн көділіне, әдінді цукталы тоқтагдыв. Джилин ашар предприятсиянар көділсін әмтін ачылығына. Предприят ертімчен халықар цевір әділі ұшы ғарғына тейгі атты олын жылым үтінірексті әдін талдан му ченірті зақсы хулды қарғылачынырын орым әзілджі йовна. Кесік әресен әмтін мана орын ұткен ұсынды өсіксін әділі ұшығы еліғыджі хулджі авна. Аджин Светлана Цуглина Владимир Танчин өдір нүретілта программ.
Эресен Арвун Неген аэропорт модура цак зуры такасарин хорин дырвин күртілі самолет мут нишко гидже Рос авиация зенгілджене. Цак зуры Анапа, Белгород, Брянск, Воронеж, Геренджик, Краснодар, Курск, Липецк, Ростов-на-Дону, Симферополь, Элисты, Балстур самолет мут нишко. Эресен авиакомпанс пассажир мудыгы Сочи, Волгоград, Минеральные воды, Ставрополь, Болна, Москва, Балсын аэропорт мут узылджи Кюргджичаджене. РСН Федерацин Талдан аэропорт му туртки кевер кюдлджене. Икі бурыл поселкты Тосхолтын кюдлмыждав джене. Ин намрар инды бомба парксе кактымана. Ол нэмтін сул цаган даулды кшын хазригы. Икі бурла эмтін давсын джеле федеральны. Балсынды сен талты бэдл токталығынай төсвер онлайн кевер дуған өкче шуйджи авсымын. Объекты плитк сугылығына кюдлмыждав джене. Көшес бол монтажы кюдлмыш кюцек джене. Дизайн төсіф кюцелігіна кемді поселки нэмтіне толвыр басы тоды авыксымын. Ин парк хойр Минған арвын әмдікші жылы тосықсына паркин немір болықымын. Хойыр Минған хөрі хөрдікші жылы әркін беші кедік әмчин страхавания зурана субвенцин ағу ғурвын дұндуры сай арсынг мөңгі тоқтавы кеже. ФМС-ін ақылачы Илья Баланинла далсын көтмішін қарғалтты Халмык Тамчин правительсіні вице-премьер Светлана Иванова зәңгіліп. Ені кредиторскі үні дәжіғі мөңгін болып, әресен субъект мұтты ұрдасын әмі бол әмчін кекділміт құлджі авықты елғысыны мөңгегі 11 бүрткіне. Цук мөңгегі тұста кәвер озылғы керктәгі жи баланин темгілі. Танкшты ұрдасын елғысын мөңгін зон проценты озылғдыв. Уты тодан ән зон тәвін хойыр сайарсылың мөңгін болып. Региона әмчін учрезденсін әмір елғыжақы дөңцелігіне мөңгегі озылғымын. Давжығы жилі Мэйсин танкчин зурагы кюцэхты дючин неген эмчин учрезденс орылцы втырдунды халимгин хырын хойры хазна болын автономын арвын эмин талдан медлды бэхы организасы моторов. Хар хазыр заповедникті шын цомха стәвікдіф нарты делкен зерлік ертімчин көрінген иліксін грантар хар хазыр заповедникті болына хар олғына туоды орды кәнгі хучын эвдірлен чилсын цомха син орымды хойр шын түмір халядік цомха стәвікдіф. Үндір хазыр дэрі бәхі тосқылыпты дурнавар эргінткі хойр дуына хазыр үзджі болжана. Инюгі эртәсі шычақы түмір үзхі хар олғынды бәхі аңғырусты харшы кечақы Гюресна болна зерлы конкурсна тодигы кехы кюдмышты озылхымын. Халимгин радио теле үзілеврина тутлынг така сарин хөрінлі арвын часы дөчін минутла әмтегі бачым төрер зенгілігіна системен комплексны бүртілгі кюцәкхымын. Күн тәтелі қалағайчынар енігерін бидіні еврияне қарцан түксе жанавидын амырлығына үдірмейден олзы тұстағар даволтын.